Башкорт халкайын тәүдә ишетерһең, аҙаҡ күрерһең. Хәйерле көн, хөрмәтле жюри ағзалары, коллегаларым, ҡунаҡтар. Быйыл беҙҙең өсөн көтөп алынған. Башҡорт теле йылы быйыл тейеп, юғлан иткәс илем башлығы, Телкәйемде ҙурлап үтергә, был бәйгегә килдем башҡа. Үҙ һөнәрем менән ғорурланам, башҡорт теле уҡытыусыһы. Тел һағында тороусыла мин, аҫыл милләтемде йырсыһы. Милләт булып һаҡланырға беҙгә, телде белеүгедә аҙ булыр. Мәҙәниәт, тарихыңды белеү, индәргә ҡанат ҡуйыр. Шуға ла тарих тергедергә, ҡул эшенә ихлас етештем. Селтәр эшләп, күкрәгемә таҡтым. Ай-һай, ҡалай бынай килеште. Башҡорт ҡатын-ҡыҙы серҙәрен һаҡлай икән күркәм селтәрҙәр. Эшләү ысулдарын өйрәтәмен, өйрәнһендәр тейеп бүтәндәр. Был шөғөлөм ҡартәсәйемдән изге мирас булып килгәндер. Баймаҡ ҡыҙымын мин, шуғалыр ҙа башҡорт рухы ҡанға һеңгәндер. Сол тарихҡа әгәр күҙ һалғанда, бар ҡатын-ҡыҙ булған селтәрле. Яугир ҡатынға ул ҡалҡан булған дошман улын алып һелтәрлек. Селтәр ҡатын-ҡыҙҙар өсөн матурлыҡ ҡына түгел, ул уны яман ҡараш, зәхмәт, ауырҙарҙан да һаҡлай. Шулай уҡ йылыта ла, эшләгән ваҡытта тынысландыра ла. Балаларға эшләгән ваҡытта ваҡ моторика эшенә булыштырыла. Мин үҙ өйрәнгәндәремде уҡыусыларыма оҫталыҡ кластары үткәрәм. Игеҙәктәрҙең бирелешен аңлатам. Ярым шарҙа йәшәү билгеһе бул. Көмөш тәнкә күҙҙәр теймәҫкә, алһыу мәрйен. Тормош яралыуын ғүмер башланғысын күрһәтә. Саялыҡ та, ҡыйыулыҡ та был селтәрҙә, биҙәктәрҙә нар һәм һөйөү ҙә. Ҡашмауҙарҙа иһә халҡың зары сыңлап китә бар тейҙән. Башҡорт һылыуымын, бәхетлемен, кейемемә күҙҙәр ҡамаша. Әйтерһең дә, бөгөнгөләр менән сал үткәндәр гүя ялғаша. Һай кейеме башҡорт һылыуының, йәшәр әле быуын-быуынға, милли хазинабыҙ ғүмерҙәре оҙон булһын. Бу башҡорт йырында. Селтәр эшләү менән бер рәттән, шулай уҡ кейек баҫыу серҙәренә лә төшөлдөм. Әле һеҙҙең алда минең эшемдең һөҙөмтәһе манекенда тора. Бөтөн күңел йылымды һалып биргән эштәрем миңә ләззәт, кинәнес бирә. Улар мине илһамландыра, индәргә ҡанат ҡуя, дәрт өҫтәй. Быйыл республикабыҙҙа фольклориада байрамы. Әйҙәгеҙ, коллегаларым, бергәләшеп, сит илдән килгән ҡунаҡтарға үҙебеҙҙең милли бай мираҫыбыҙҙы күрһәтәйек, йолаларыбыҙ менән таныштырайыҡ һәм, әлбиттә, ошо рухи аманатыбыҙҙы һаҡлап ҡалыуға үҙ өлөшөбөҙҙө индерәйек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле ҡыҙҙар. Тәүҙә бында ҡарайбыҙ. Бөгөн беҙ һеҙҙең менән ошондай селтәр эшләү оҫталыҡ дәресендә еңелгән ерен шуяҡҡа һалабыҙ. Хәҙер формаһын эшләйбеҙ. Хәҙер шәкәр. Һалабыҙ. Шундай форманы алабыҙ да эшләйбеҙ. Булдымы?
7 бисер ябы. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 бисерді алдық, 7 қышлай бет. Хәзір бірәгіз ма? Хәзір 4-ті ханайбыз. 5-сенен үткәрілген бет енді. Хәзір 1, 2, 3, 4. Хәзір ұшы 5-сі бисердің аша үткәрәбіз. Һәм ilmek яһайбыз. Һәм бұнын бушағырақ эшләйбез. Ilmek килеп сыға.